Asy-Syaikhul Murabbi, Asy-Syaikh Abdul Qadir Isa rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma zilna fi adabil muridi ma'a syaikhihi wa ikhwanihi. È adâ' ampon èsebbhuttaghi tatakramana murid attas ghuruna ka'dinto bâdâ duwâ' macem. Sè partama, tatakrama batinah. Sè nomer duwâ', tatakrama zahirah. Tatakrama batinah ka'dinto pasra sapennohnya akadhi orèng buta dâ' ka orèng sè nonton, akadhi orèng sakè' dâ' ka dokter. Sè nomer duwâ', ta' nentang dâ' ka metode sarta ijtihad katantowan sè èpakala' sareng ghuruna, sareng syekh. Akadhi orèng matè èpandi'i noro' sacara total dâ' ka'dimma'a saos, coma can lambâ' ka'dinto manabi syekh suluk. Di dalam hal ka'dinto syaikhus suluk ènto pasra total. Tapè manabi syaikhul muallim, syekh sè ngajhâr fikih bân laèn samacemma, maka ka'dinto memang seharusnya atanya manabi bâdâ sè ta' faham bân laèn samacemma, tapè tetep bil ihtiram wal adab sè ampon èbâca neng è adâ'. Sè nomer tello', termasuk tatakrama al-batinah. Alla ya'taqida fi syaikhihil ismata. Panèka kodhu ta' ayakinnaghi pasèra ka'dissa murid, fi syaikhihi, è dâlem ghuruna murid, al-ismata, dâ' ka ma'sum. Ma'sum, yakni èraksa sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri kasala'an, dâri dhusa. Illa asy-syaikh padâ manossa. Bân manossa ka'dinto mahallul khata' wa nisyan, tempat loppa, tempat sala. Fa inna syaikha, maka saongghuna pasèra ghuru, wa in kana, bân sanajjân bâdâ pasèra syekh, ala akmalil halati, panèka è ngatasè palèng sampornana bânnya'-bânnya' tèngka, falaisa bima'sumin, maka tadâ' pasèra syekh bima'sumin, panèka sè ma'sum. Idz, karana, qad tasduru, tor kadhâng medhâl, minhu, dâri ka'dissa èngghi syekh, al-hafawatu, ponapa bânnya'-bânnya' hafawat, kakalèrowan, kasala'an, waz-zallati, bân bânnya'-bânnya' katabhâlâccaran. Nyamana manossa. Walakinnahu, bân tatapèna saongghuna pasèra syekh, la yusirru 'alaiha, panèka ta' kèra anettep syekh 'alaiha è ngatasè hafawat wa zallat. Bânnè kalakowan sè ètettep. Wa la tata'allaqu himmatuhu abadan bi ghairillahi ta'ala. Bân ta' kèra aghumantong himmatuhu, ponapa motivasi, semangat, cita-citana syekh, abadan, è dâlem salanjhângnga, bi ghairillahi ta'ala, kalabân salaèn Allah Ta'ala. Bân asy-syekh ka'dinto, ta' mungkin seorang syekh ka'dinto, ghi bânnè sakabbhiyânna ghuru mastè ka'dinto, tapè seorang syekh ta' mungkin ka'dinto lepas dâri ajunan Allah secara total. Jadi, la tata'allaqu himmatuhu abadan, tidak akan selamanya nyandar dâ' salaèn ajunan Allah. Li'annahu idza i'taqadal muridu fi syaikhil ismah. Karna saongghuna ponapa kalakowan. Idza i'taqada, panèka nalèkana ayakinnaghi, al-muridu, pasèra murid, morèd, santrè, fi syaikhihi, è dâlem ghuruna èngghi murid, al-ismata, dâ' ka kama'suman, karaksa dâri kasala'an. Tsumma ra'a, maka karè-karè nèngalè pasèra ka'dissa èngghi murid, minhu, dâri ka'dissa asy-syekh, ma, dâ' ka bhârâng, yukhalifu, sè abhidhâi ponapa ma, dzalika, dâ' ka ka'dissa ismah. Waqa'a, maka tomèbâ pasèra ka'dissa èngghi murid, fil i'tiradi, è dâlem anentang, wal ittirabi, bân ghâlisa. Ittirab itu aghâlujângnga atè. Mimma, nyatana dâri bhârâng, yusabbibu, sè anyabâbbhâghi èngghi ma, lahu, è kaandi' ka'dissa èngghi al-murid, al-qati'ata, dâ' ka megghâ', wal hirman, dâ' ka kapegghâ', kapegghâ'ân cahaya, kapegghâ'ânna barokah, wal hirman, bân ta' mèlona barokah otabâ cahayana Allah. Manabi orèng andi' yakin ismah, maka ta' mungkin bâdâ pintu ta'wil. Sedangkan can dhi'-bâdhi'eng dhâbuna Imam Ibnu Hajar Al-Haitsami, "Man fataha babat ta'wili lil masyayikh wa ghadda an ahwalihim, wa wakkala umurahum ila Allah wa i'tana bihali nafsihi wa jahadaha bihasabi taqati, fa innahu yurja lahul wusulu ila maqasidihi wa dhafar bi muradihi fi asra'i zamanin." Manabi la andi' keyakinan ismah, lo' mungkin nakwil. Pan la sala langsung ètentang. Pan la kalèro langsung ka'dinto gelisah. Otabâ ghi' lo' tarèma, nentang. Maka ka'dinto nyebbhâbbhâghi qati'ah wal hirman. Nèka nyebbhâbbhâghi qati'ah wal hirman. Walakin bân tatapèna, la yanbaghi ta' patot lil muridi è ka'dinto murid, hina ya'taqidu è nalèkana ayakinaghi murid fi syaikhihi è dâlem ghuruna èngghi murid, adamal ismati dâ' katadâ'na kama'suman. Ayyada'a ponapa kodhu anyabâ' pasèra murid, baina ainaihi è antara duwâ' socana murid, daiman è dâlem salanjhângnga, maf'ul la yada'a ihtimala khata'i syaikhihi, dâ' kemungkinan salana ghuruna èngghi murid, fi kulli amrin è dâlem sabbhân-sabbhân parkara, min awamirihi dâri bânnya'-bânnya' parkarana èngghi syaikh, au taujihin otabâ pètodhu, min taujihatihi dâri bânnya'-bânnya' pètodhuna syaikh. Tapè, syaikh ta' ma'sum, èngghi ta' ma'sum. Jhâ' sampè' ketika ayakinaghi syaikh ka'dinto ta' ma'sum, pas sakabbhiyânna sè dâteng dâri syaikh ihtimal sala, ihtimal sala. Bisa sala. Sakabbhiyânna sè dâteng. Ayyada'a baina ainaihi daiman, dâlem salanjhângnga, ka'dinto nyabâ' neng è pèkkèran bân è mata, ihtimala khata'i syaikhihi, sala, kongan sala, kongan sala. Fi kulli amrin min awamirihi au taujih min taujih, dalam setiap perintah, dalam, bhunten, bâdâ pasrana, walaupun ta' totalitas, polana pasra kama'suman. Li'annahu, karna saongghuna pasra murid, bidzalika kalabân ka'dissa èngghi yada'a baina ainaihi, daiman ihtimala khata'i syaikhihi, yamna'u panèka anyegghâ pasèra èngghi murid an nafsihi dâri abâ'na murid al-istifadata dâ' ka ngala' faèdah. Mon la saka'dinto malolo, maka orèng èto ta' kèra bisa ngala' faèdah dâri ghuruna. Kamatsalil marid, akadhi parompamana orèng sakè', alladzi nyatana marid yadkhulu sè maso' pasèra ka'dissa èngghi marid, ila tabibihi dâ' ka dokterra ka'dissa èngghi marid. Wa laisa bân tadâ' fi qalbihi panèka dâlem atèna èngghi marid, illa fikratu ihtimali khata'i tabib, anèng ponapa pamèkkèran kongengnga salana èngghi dokter, fi mu'alajatihi è dâlem angobâdhi ka'dissa èngghi, angobâdhâna ka'dissa tabib. Fa hadza, maka dhinèng panèka èngghi malolo andi' pèkkèran kongang sala petunjuk dokter. È kongang sala èngghi, tapè malolo sakabbhiyânna petunjuk nèka tadâ', langsung bisa dijadikan yakin. Min sya'nihi panèka dâri tèngkana ka'dinto hadza, orèng sè malolo mèkkèr akadhi ka'dinto, ayyud'ifa thiqata, dhinèng kodhu malemma ponapa ka'dissa èngghi orèng, athiqata dâ' ka yakin, wa yuhditsa bân mabâdâ pasèra ka'dissa orèng, asyakka dâ' mangmang, wal idtiraba bân posang otabâ galau fi nafsihi dâlem abâ'na ka'dissa èngghi orèng. Mon la saka'dinto malolo, ya wis, pas rangsa mangmang, ta' dik sèpa', ta' dik mantep. Akhèrra bân bâdâ sè anu nèka mangmang, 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 ta' bisa ngala' faèdah. Oke, ta' ma'sum. Oke, ta' ma'sum, tapè bânnè andi' semuanya ka'dinto ihtimal khata.